Karua ni Vola ni Veigauna, wase 11. Ia ni sa yaco ki Jerusalemi ko Reopoami, sa vakasoqona vata ko koya mai vei ira na mataqali Juta kei Penijamini, e le 18 na oba na tamata digitaki era dau ia na ivalu, me laki veivala kei ira na Isireli, me vakalesuya tale na matanitu ki vei Reopoami. A sa yaco mai na vosa i Jiova vei Semaia, na tamata ni Kalou, ka kaya, Mo vosa vei Reopoami, na luve i Solomoni, na tui Juta, kei ira kece ga na Isireli mai Juta kei Penijamini, ka kaya, Sa vosa vakaoqo ko Jiova, Dou kakua ni lako cake, se veivala kei ira na wekamudou. Dou lesu yani na tamata yadua ki na nona vale, ni sai au ga na vu ni ka oqo. A ra sa vakarorogo ki na vosa i Jiova, ka lesu me ra kua ni laki vala kei Jeropoami. A sa tiko mai Jerusalemi ko Reopoami, a sa tara eso na koro ni valu mai Juta. A sa tarai Peci Liema ko koya, kei Etami, kei Tikoa, kei Peci Suri, kei Soko, kei Etulama, kei Kaca, kei Maresa, kei Sifi, kei Etoraimi, kei Lakisi, kei Aseka, kei Sora, kei Aijaloni, kei Epironi, sa veikoro vakabai ka sa tu mai Juta kei Penijamini. A sa vakaukauwataka ko koya na veikoro ni valu, a sa lesia kina eso na kapiteni ni valu, ka sa binia kina na kakana, kei na waiwai, kei na waini. Ka sa vakauta ki na koro yadua na isasabai kei na moto, ka vakaukauwataka sara. Ka sa totaki koya ko Juta kei Penijamini. A sa lako yani vei koya mai na nodra veiyasana kece ga ko ira na bete kei ira na Livai era sa tiko e Isireli taucoko, ni ra a biuta na nodra vanua veico kei na nodra ivotavota ko ira na Livai, ka lako ki Juta kei Jerusalemi. Ni sa vakasivoi ira ko Jeropoami kei iratou na luvena, me ra kakua ni bete vei Jiova, ka sa lesia eso na nona bete ki na veitikina cecere, kei na me tagane, kei rau na luve ni bulumakau, ka cakava ko koya. A sa muri ira mai na nodra veimataqali kece ga na Isireli, ko ira sa vagolea na lomadra me ra vakasaqarai Jiova na nodra Kalou na Isireli, era sa lako mai ki Jerusalemi, me ra vakacabo isoro vei Jiova na Kalou ni nodra qase. A ra sa vakaukauwataka na matanitu i Juta, ka sa vakaukauwataki Reopoami na luve i Solomoni ka yabaki tolu, ni sa tolu na yabaki era sa muria na ivalavala i Tevita kei Solomoni. Ia ko Reopoami sa vakawati kei Mealaci na luve i Jerimoci na luve i Tevita ka takani, kei Epaieli na luve i Eliapi na luve i Jese. Ko koya sa vakasucuma vua na gone tagane eso, ko Jiusi, kei Semaraia, kei Seami. Ia e muri sa vakawati kei Meeka na luve i Apisalomi. A sa vakasucumi Apaija, kei Atai, kei Sisa, kei Silomeci. A sa levu na loloma i Reopoami ki vei Meeka na luve i Apisalomi, ka lailai vei ira kece ga na watina kei ira na watina lalai. Ni sa lewe 18 na watina, ka lewe 60 na watina lalai. Ka sa lewe 28 na luvena tagane, ka lewe 60 na luvena yalewa. A sa lesi Apaija na luve i Meeka ko Reopoami me turaga, me lewa vei ira na tacina, ni sa lomana me buli koya me tui. Ka sa ivalavala vakavuku ko koya, ka sa lesi ira na luvena kece ga me ra dui tiko ena veivanua kece ga e Juta kei Penijamini, ki na koro vakabai kece ga. A sa soli kakana tiko vei ira e dua na ka levu. A sa gadreva ko koya me lewe vuqa na watidra. Wase 12. Ia ni sa vakataudeitaka na matanitu ko Reopoami, ka vakaukauwataki koya, sa biuta na vunau i Jiova ko koya kei ira vata kaya na Isireli kece ga. Ia ena kena ikalima ni yabaki i Reopoami na tui, sa laki vala ki Jerusalemi ko Sisaki na tui Ijipita, ni ra talaidredre vei Jiova. A sa lako vata kaya e 12 na drau na qiqi ni valu, ka lewe ono na oba na tamata dau vodo ose. A sa sega ni wili rawa ko ira na tamata era sa lako vata kaya mai Ijipita, ko ira na kai Lipea, ko ira na Sukii, kei ira na kai Iciopea. A sa rawa na veikoro vakabai sa nei Juta, ka lako ki Jerusalemi. Sa qai lako ko Semaia na parofita ki vei Reopoami kei ira na turaga ni Juta, era sa soqoni vata ki Jerusalemi ena vuku i Sisaki A sa kaya vei ira, Sa vosa vakaoqo ko Jiova, Dou sa biuti au, ia ka'u sa biuti kemudou kina ki na liga i Sisaki. A ra sa qai vakamalumalumutaki ira ko ira na turaga ni Isireli ki na tui. A ra sa kaya, Sa yalododonu ko Jiova. Ia ni sa raica ko Jiova ni ra sa vakamalumalumutaki ira, sa qai yaco mai na vosa i Jiova ki vei Semaia, ka kaya, Era sa vakamalumalumutaki ira, au na sega ni vakarusai ira, ia ka'u na vakabulai ira malua. Ena sega tale ga ni sovaraki ki Jerusalemi na noqu cudru ena liga i Sisaki. Ia na nona bobula me ra kila kina na kena ivalavala ni qaravi au, kei na kena ivalavala ni qaravi ira na veimatanitu ni veivanua. A sa lako mai ko Sisaki na tui i Ijipita me kabai Jerusalemi, ka tokitaka na iyau ni vale i Jiova kei na iyau ni nona vale na tui. Sa kauta kece ga, sa kauta tani tale ga na isasaba i koula ka cakava ko Solomoni. A sa vakaisosomitaka ko Reopoami na tui ena isasaba i parasa, ka solia vei ira na nodra turaga na ivakatawa era sa vakatawa na katuba ni nona vale na tui. Ia ni sa laki curu na tui ki na vale i Jiova, sa lakova na isasabai ko ira na ivakatawa, ka kauta tale ki na vale ni vakatawa. Ia ni sa vakamalumalumutaki koya, sa suka tani mai vua na cudru i Jiova, a sa sega kina ni vakarusai koya sara. Ia sa kune tale ga eso na ka vinaka e Juta. A sa vakaukauwataki koya ko Reopoami na tui i Jerusalemi, ka sa lewa tiko. Sa 41 na yabaki i Reopoami ni sa buli me tui. A sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 17, na koro ka digitaka ko Jiova mai na nodra veimataqali kece ga na Isireli, me vakatikora kina na yacana. Ia na yaca i tinana ko Neema, na yalewa i Amoni. Ka sa ivalavala ca ga ko koya, ni sa sega ni vagolea na yalona me qaravi Jiova. Ia na cakacaka i Reopoami, a kena ivakatekivu kei na kena iotioti, sa sega li ni volai ena ivola sa baleta na veitabatamata era vola ko Semaia na parofita, kei Ito na rairai? A sa sega ni mudu na nodrau veivala ko Reopoami kei Jeropoami. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Reopoami, a sa bulu ena koro i Tevita, a sa buli me tui ko Apaija na luvena me kena isosomi. Wase 13. Ia ena kena ika18 ni yabaki i Jeropoami na tui, sa buli me tui Juta ko Apaija. Sa tui tiko mai Jerusalemi ka yabaki tolu. Ia na yaca i tinana ko Mekaia, na luve i Urieli, mai Kipea. A rau sa veivala ko Apaija kei Jeropoami. A sa tu vakaivalu ko Apaija, era sa mataivalu qaqa, sa le 40 na oba era tamata digitaki. A sa tu vakaivalu tale ga ko Jeropoami me veivaluti kaya kei ira vata na tamata digitaki, e le 80 na oba era tamata ivalu qaqa. A sa tu cake ko Apaija ena dela ni ulunivanua ko Simareimi, oqori ena ulunivanua nei Ifireimi. A sa kaya, Dou rogoci au mai, ko iko Jeropoami kei kemudou kece ga na Isireli. Sa sega li ni kilikili kei kemudou mo dou kila ni ka solia ko Jiova na nodra Kalou na Isireli vei Tevita me lewai ira na Isireli ka tawamudu, io, vei koya kei ira na luvena, ni sa veiyalayalatitaka kei na masima? Ia ka sa tu cake ko Jeropoami na luve i Nipati, e dua na tamata i Solomoni na luve i Tevita, a sa vuki tani mai vua na nona turaga. A sa soqoni vata vei koya na tamata lialia eso, na luve ni vunica, a ra sa vakaukauwataki ira me ra biuti Reopoami na luve i Solomoni. Ni sa gone ga ko Reopoami ka yalowai, ka sega ni vorati ira rawa. Ia edaidai dou sa nanuma mo dou vorata na matanitu i Jiova, ka tu ga vei iratou na luve i Tevita. Ia dou sa lewe vuqa, ka sa tiko vata kei kemudou na luve ni pulumakau koula ruarua ka cakava ko Jeropoami me nomudou kalou. Dou sa sega li ni biuti ira tani na bete i Jiova, ko ira na luve i Eroni, kei ira na Livai, ka lesia na nomudou bete, me vaka na veimatanitu ni veivanua? Sa yaco me bete vei ira era sa sega ni Kalou, ko ira yadua sa laki kauta e dua na luve ni pulumakau, ka vitu na sipi tagane, me vakatabui koya kina. Ia ko i keimami, sa neimami Kalou ga ko Jiova, ia keimami sa sega ni biuti koya, kei ira na bete era sa qaravi Jiova tiko, era sa luve i Eroni, kei ira na Livai, era kitaka tiko na nodra itavi. Ia ena veimataka kei na veiyakavi kece ga era sa vakama vei Jiova na isoro kama kei na ka boi vinaka. Era sa vakarautaka tale ga na madrai dauyatuni e dela ni tepeli savasava, kei na itutu ni cina koula kei na kena cina, me caudre e na veiyakavi, ni keimami sa vakabauta na ilesilesi i Jiova na neimami Kalou. Ia ko i kemudou dou sa biuti koya, ka raica, sa tiko kei keimami na Kalou, me neimami vunivalu kei ira na nona bete, kei na duvui rorogo me vakatagi na nomudou itutu. Oi kemudou na Isireli, kakua ni dou veivala kei Jiova na Kalou ni nomudou qase, ni dou sa sega ni gumatua. A sa talai ira na bikalawa o Jeropoami me ra sa vakasasa raviravi ira ki dakudra. Ia era sa tu e matadra na Juta, ka tiko ko ira na bikalawa mai dakudra. Ia ni sa rai ki muri ko ira na Juta, raica, sa tiko e matadra na ivalu e dakudra tale ga. A ra sa tagi vei Jiova, ka vakatagi davui ko ira na bete. A ra sa qoqolou ko ira na Juta. A sa yaco ni sa qoqolou tiko ko ira na Juta, sa yaviti Jeropoami kei ira kece ga na Isireli na Kalou, e na mata i Apaija kei ira na Juta. A sa dro ko ira na Isireli e na matadra na Juta, ka sa soli ira na Kalou ki na ligadra. A sa mokuti ira e na moku levu ko Apaija kei ira na nona tamata. A sa bale mate kina vei ira na Isireli e le 50 na oba era tamata digitaki. A ra sa vakamalumalumutaki ko ira na Isireli e na siga ko ya, ka ra sa gumatua ko ira na Juta, ni ra sa vakararavi vei Jiova na Kalou ni nodra qase. A sa vakasavi Jeropoami ko Apaija, a sa rawata eso na nona veikoro, ko Peceli kei na kena veikoro, kei Jisana kei na kena veikoro, kei Ifironi kei na kena veikoro. A sa sega ni kaukauwa tale ko Jeropoami e na gauna i Apaija, a sa vakayaco mate vua ko Jiova, a sa mate kina ko koya. A sa tubu me kaukauwa tiko ko Apaija, a sa veiwatini kei na yalewa e le 14. A sa vakatubura e le 22 na luvena tagane, ka le 16 na luvena yalewa. Ia na kena vo ni cakacaka i Apaija, kei na nona ivalavala, kei na nona vosa, sa volai ena itukutuku ni parofita ko Ito. Wase 14. A sa moce kei ira na nona qase ko Apaija, a sa bulu ena koro i Tevita. A sa lewa ko Asa na luvena me kena isosomi. Sa sautu na vanua ka yabaki 10 ena nona gauna. A sa caka vinaka ka dodonu ena mata i Jiova na nona Kalou ko Esa, ni sa kauta tani ko koya na icabocabo ni soro tani kei na veitikina cecere. A sa musumusuka na matakau ka taya sobu na veikalou yalewa ni veikau. A sa vakaroti ira na Juta me ra golevi Jiova na Kalou ni nodra qase, ka muria na vunau kei na ivakaro. A sa kauta tani mai na nodra veikoro kece ga na Juta na veitikina cecere kei na matakau. A sa sautu na matanitu ena nona lewa. A sa tara e Juta eso na koro vakabai ni sa sautu na vanua, ka sega na nona ivalu ena veiyabaki oqori, ni sa vakasaututaki koya ko Jiova. A sa kaya kina vei ira na Juta, me da tara na veikoro oqo, ka viria na kena bai me vakavolivolita, kei na vale ni vakatawa, kei na veimatamata ni koro, kei na kena samugakagaka, ni sa noda tiko na vanua, ni keimami sa golevi Jiova na neimami Kalou. Keimami sa qaravi koya, ka sa vakasaututaki keimami ena veiyasana kece ga. A ra sa mai tara, ka ra sa yaco sara. A sa dua na mataivalu i Esa, era sa taura na isasabai kei na moto, sa le 30 na oba mai Juta, ka le 28 na oba mai Penijamini. Era sa taura na isasabai ka loka dakai tiko. Ko ira kece ga oqo era sa tamata ivalu qaqa. A sa lako mai me vala kei ira ko Sira na kai Iciopea. Ia na nona mataivalu sa le oba vadrau, ka 300 na qiqi ni valu. A ra sa lako mai ki Maresa. A sa curu yani ko Esa me vala kaya, e rau sa tuva na nodrau ivalu ena buca i Sifaca mai Maresa. A sa tagi ko Esa vei Jiova na nona Kalou, ka kaya, Kemuni Jiova, sa ka rawarawa vei kemuni me veivuke kei ira na lewe vuqa, se me veivuke kei ira sa sega vei ira na kaukauwa. Mo ni vukei keimami, kemuni Jiova na neimami Kalou, ni keimami sa vakararavi vei kemuni, ka sa mai vala ena yacamuni ga kei ira na lewe vuqa oqo. I Jiova, ko ni sa neimami Kalou. me kakua ni gumatua na tamata vei kemuni. A sa mokuti ira na kai Iciopea ko Jiova e na mata i Esa kei na matadra na Juta, a ra sa dro ko ira na kai Iciopea. A sa vakasavi ira ko Esa kei ira na tamata era tiko vata kaya, ka yaco ki Kira. Ka ra sa moku mate ko ira na kai Iciopea, ka ra sa sega tale ni kaukauwa rawa, ni ra sa vakarusai e na mata i Jiova kei ira na nona mataivalu. Ia sa ka levu sara na iyau era sa tokitaka. A ra sa samuta na veikoro kece ga e vakavolivoliti ira, ni sa kani ira na rerevaki Jiova. A ra sa tokitaka na iyau ni veikoro kece ga, ni sa ka levu vakaidina na iyau sa tiko kina. A ra sa samuta na veivale laca ni pulumakau, ka kauta yani na sipi kei na kameli, a ka levu, a ra sa lesu tale ki Jerusalemi. Wase 15. A sa curumi Asaraia na luve i Oteti na Yalo ni Kalou, a sa curu yani me tavaki Esa, a sa kaya vua, Ni rogoci au mai, kemuni Esa, kei kemuni kece ga na Juta kei na Penijamini. Sa na tiko kei kemuni ko Jiova, kevaka kemuni sa tiko kei koya. Ia kevaka kemuni sa vakasaqarai koya, ena kune vei kemuni ko koya. Ia kevaka kemuni sa biuti koya, ena biuti kemuni ko koya. Ia sa yali vakadede vei ira na Isireli na Kalou dina, ka sa yali na bete sa ivakavuvuli, ka yali tale ga na vunau. Ia ni ra a lesu tale vei Jiova na nodra Kalou na Isireli ena gauna ni nodra rarawa, ka vakasaqarai koya, era sa kunei koya. Ia ena gauna koya sa sega na vakacegu vua sa curu ki tautuba, se vua ka curu mai. Ia na ka levu na rarawa ka yaco vei ira kece ga na lewe ni veivanua. A sa vakarusa na matanitu e dua na matanitu kadua, kei na koro e dua na koro kadua. Ni sa vakararawataki ira na Kalou ena ka rarawa kece ga. Ia mo ni kaukauwa ga. Ia me kakua ni malumalumu na ligamuni, ni na saumi na nomuni cakacaka. Ia ni sa rogoca ko Esa na vosa oqo kei na parofisai i Oteti na parofita, sa yalodoudou mai, a sa biuta tani na matakau vakasisila mai na vanua taucoko i Juta kei Penijamini, mai na veikoro tale ga sa rawa ko koya, mai na ulunivanua ko Efiraimi. Ka sa vakavinavinakataka tale na icabocabo ni soro i Jiova oqori ka tu ena mata ni varada i Jiova. A sa vakasoqoni ira vata kece ga na Juta kei ira na Penijamini, kei ira na vulagi mai vei Efiraimi kei Manasa, mai Simioni tale ga, ni ra sa lewe vuqa vei ira na Isireli era vuki mai vua, ni ra raica sa tiko vata kaya ko Jiova na nona Kalou. A ra sa soqoni vata mai ki Jerusalemi ena ikatolu ni vula, ena kena ika15 ni yabaki ni lewa i Esa. A ra sa vakacabora ki vei Jiova ena gauna koya eso na ka ni valu era a tokitaka, e 700 na pulumakau, ka 7000 na sipi. A ra cakava na veiyalayalati me ra qaravi Jiova na Kalou ni nodra qase, ena lomadra taucoko kei na yalodra taucoko. Ka me sa vakamatei ko koya yadua sa bese ni qaravi Jiova na nodra Kalou na Isireli, ke sa tamata lailai se tamata levu, se tagane se yalewa. A ra sa bubului ki vei Jiova ena domo levu, kei na qoqolou, kei na uvu davui dina, kei na koneti. A ra sa marau ko ira kece ga na Juta ena vuku ni bubului, ni ra sa bubului ena lomadra taucoko, ka ra sa golevi koya ena nodra gagadre kece, ka sa kune vei ira ko koya. A sa vakasaututaki ira ko Jiova ena veiyasana. A sa vakasivoi Meeka tale ga na tinana ko Esa na tui, me kakua ni ranadi, ni sa cakava ko koya e dua na matakau ki na kalou yalewa ni veikau, ka sa taya sobu na nona matakau ko Esa, ka vurumemeataka, ka visa mai na so ni wai ko Kitironi. Ia sa sega ni kau tani e Isireli na veitikina cecere, ia sa dodonu ga na yalo i Esa ena veisiga kece ga ni nona bula. A sa kauta ko koya ki loma ni vale ni Kalou na ka ka vakacabora ko tamana, kei na ka sa vakacabora ko koya ga, na siliva kei na koula, kei na iyaya. A sa sega tale na ivalu ka yacova na ika35 ni yabaki ni lewa i Esa. Emeni.